Mai tala faasalalauga i lenei vaega o le taeao lea ua toe 2 minute ia ona ta lea o le 8 mai polokalame o le 685 Morning Show lea ua taunuu mai sui o le kamupani a le SAP i lenei taeao le tamaitai ia Rona ma Bob. Ia ou te iloa foi ua matua pisi lava le kamupani a le SAP lea na i ai le latou faamoemoe i le Aso Toonai na se i mavae atu nei. Good morning Bob ma Rona nei taeao, malo le soifua manuia. Faatalofa atu a Tonga Taua i lenei taeao matagofie, faatalofa atu foi i le tuafafine ia Rona, faatasi mai foi i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, manuia tele ia. Le amataga o lenei vaiaso. Ah, e le gata o le amataga o le vaiaso, o le faaiuga o le masina. Ah, ko momoe ea. Malo mo le faamoemoe i le Aso Toonai na se i mavae atu nei, Bob ma Rona. Ah, matagofie le tou faamoemoe na fai. Ua vaai atu e pei ua tele foi mau videos foi lea ua edit ma tuu i luga o le social media e aemaise lava ia si ou uso matua ia Asomua. Ah. Sao le saunoaga, ah, aua e pei o le faamoemoe lava ia le po le Aso Toonai. Tusa o se tulaga foi na po se initiative na faatuina le Afioga i le Tootooalii Pulega ma le aufaigaluega. Ia e showcase ai foi taleni a le aufaigaluega. Tusa la o i la ua tau sao ai Asomua. E leai lava se isi host i nei Samoa e, Best. e tusa e ese le reading o le crowd foi nga le interact faatasi mai ia le a o sina upu foi na le tasi se upu e sepu e le toe ai tagata. Tusa pei o tulaga na lea ua vaai atu ai foi i nai videos ia ua ta edit mai foi ma tuu mai luga. Ia ae talusia ia o la e positive uma. Ah, ia au ia o le, o le tasi lea o vaega Bob ma Rona e manaomia e tagata i le taimi lenei. O le mea lea o le, o le, o le ata. Ah. Sa Tusi Paia, merry heart is a good medicine. Oh yes, o le sense of humor. Ah, le sense of humor lea tatou e, o le, e maua ai le ata. Ou te iloa foi e, ua alu, e na fai foi lau tala nei i le taeao, ua alu le la vaiaso, se fa, o se vaiaso o faamanuiaga i le atunuu. A tatou fua i ai i le amata mai, amata mai ai i le faauuga o Patele Mosese. Ah, na o le aka, ua oo ai taitai o le tatou atunuu, o le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, o le Palemia ma taitai. Na o le kalie, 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 uma i le Aso Faraile na o le kalie lava. Ia oo mai foi i le Aso Toonai ua ese foi la le atmosphere lea ua shift mai ai. Ia, o le aka. So le, ke vai atu po o le a lea o se tupe a maua le aka e ke alu pe aua e milionea. Ah. Koe maua fua le aka. Ioe, ngau mea ka pe whaakau mea ke le aka ka me vesi kaunga. Ah. E sao le tolonga tau aua pei o le isi le upu a lea tatou te masani o le ata o le fualaau. Oh. E pē uma ai so se ituaiga faamai, o le faamai lea o le loto leaga. O ka kele a ka manga. Ia, e, o le ala loto leaga ka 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 me whaaka. Ke a maria koa. E lei le loto. Te malo po. Sa o le lei. Malo mo lea foi faamoemoe. Ah, maua le ata i le atunuu mai le talenia o le tou aufaigaluega. Ia aemaise lava ia Alosioso. Ah, le mukamuka Ah. Viia lava le Alii Oh, yes. Fai. Ah. Ia ae pei lava ona tatou talatalanoa atu ai foi i le tulaga lelei foi na oo ai tatou faamoemoe i le Aso Toonai. Ia e faafetai atu ai tatou paaga uma lava na faatau a latou laulau. Yeah. Ah, po o latou corporate table. E pasi ma le 75 le tatou numera na maua i lea po a. E oo lava i le taimi o la e tapena tatou laulau i o le Gym One, o la e vilivili atu faamolemole a. Sina laulau lava na se tasi na matou loa maua le matou seleni. E faamalo ma faatalofa atu ai ia te outou uma lava o pisinisi tumaoti, o ofisa o le Malo, ia o ofisa foi nei, ofisa loia, aua e oo foi i tatou siofo ia law firm lalo, na fai foi le latou laulau. E faatalofa atu ai foi i nai pule aoga, o faiaoga, ia komiti o aoga, aua le na fai uma lava laulau a tatou zones taitasi, ia ma molimauina ai foi ia taleni foi o le aufaigaluega o le vaiaso tuanai atu. Ia ou te iloaina, e puupuu le tatou taimi, a o le a laaloa foi le tatou talanoaga i lenei taeao. Ia pei lava ona saunoa atu ai ia le tuagane ia Bob le vaiaso tuanai atu, ia ua amata aloaia tatou faalauiloa te uila i lenei tausaga. Yes, yes. E pei ona amata mai i le aso Gafua o le vaiaso tuanai atu, ia e le faamoemoe faatoa uma i le masina o Setema, aua o le aso lea ua amata aloaia ai ia tapenapenaga foi mo le sueina o se lalelei a Samoa, aua o le aso lea e amata ai le latou polokalame. A faapea la o na e tau sailia ia sau laei, ia o ni materials foi e tau fai ai se toniga, aua e for sure lava e fai ia tatou faafiafiaga. A faapea la e tau sailia se toniga mo a tatou mafutaga tinā o talavou, ia po o ni vaega foi o nuu o lo o fai faafiafiaga, ia o lo o maua uma ia tulaga pei ona i ai tatou materials i le tatou apparel section ia tatou lala taitasi. Ae le gata i lea, ia e le tatasi ia se vaega e vaai ai ia le tamaitai pule foi i oloa e faapau i tatou faalauiloa. La e maua ia le tatou special ia tatou tapoti, ia o tatou masini talavalava, o pusa aisa, o microwaves, ia o tatou ea malulu foi ma tulaga faapena. Ia aua lea e o lua ia tatou vaega nei, ia ma tapenapenaga lava mo le fono o le CHOGM i le masina o Oketopa. Toatele foi ma molimauina ia le agai atu foi i totonu o pule taitasi o fale apitaga ma faletalimalo, aua lava ia faiga faatagosao foi se taimi o tatou polokalame tuu atu tuaga ni apoapo e faailo atu ia tatou new arrivals, ia e pei lava ona taumafai atu ai tatou aufaigaluega e tuu atu i luga o le tatou itulau o le SAP Apia Samoa. Toluga taua. Malo, malo faafetai. Ia, e pei o outou ma foi, e pei o outou ma le vaega foi lea o le komiti o le tapenaga o le Miss Pacific, oi Miss Samoa, lea ua tau faapisapisa mai le teuila. Aua e pei o lea ua lilifa uma lava ia tapenaga a lo tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai le fono foi lea ia Oketopa, ae pei ua tau galo atu ai lava le teuila. Ae lafo atu le avanoa Bob faamolemole. E faafetai Tolugataua mo le avanoa, lea ua saunoa le Tuafafine ia Rona i le tulaga lea o le teuila special. Ia e moni ai lau saunoaga, ua le ua tau le pisapisa le tatou teuila. Ia a o le aoga lena o le a foi faalauiloa lea a le a le tatou faleoloa e faailoa atu ai leai o lea e on lava tatou teuila special i lea tausaga ma lea tausaga. Ae e fia faailoa atu i le mamalu o le atunuu ae gata i lea o a foi paaga faatau a le tatou faleoloa, tatou new arrivals, fai sina tele o tatou oloa pe pe a ma le 10 container ia na taunuu le vaiaso lea na tea atu Tolegataua, e fai lasi tele o oloa fou ia ua taunuu. Ia o tele lava faatotogaina o maota ma laoa o aiga ia e le gata i lea, o ofisa foi ia falefaigaluega o lo o i ai tatou kesi fou, o tatou ili, o tatou, e i ai foi ia laau suisui, laau suisui mo le mamalu o le atunuu ia e o lo o gafataulimaina le faiga o lea faiva o le suisui ma ia e lo o maua foi ia tatou atopau ia tama ia e o i pe a faapea e te fia malaga. E le ave i luga. E i ai la le koiga atopau fou na e sau tusa e ese le atopau lapoa. Ma le isi tama i atopau laitiiti i luga. Tusa la e tasi lava le tau e te faatau ai le tama na lava atoa lau malaga lea. Ae fia faailoa atu ai, a faapea o lo o tau sailia sau atopau e te tau malaga se mea mamao po o se mea latalata foi, susu atu Sam. Afio atu o lo o i ai le tatou aufaigaluega e fesoasoani mo oe, ia, aemaise se oloa o lo o e tau sailia i lenei vaitaimi o le pisi. Manaia. Malo, malo faafetai. O lea ua pei o lea ua talatala le tautua a le SAP i isi auaunaga. O lona uiga e i ai le vaega foi lele, e tasi lava le nofoaga e tai pei o lea e te malaga i le mall foi lea i fafo. Moni lava. E tasi lava le nofoaga e te alu ai ma ua uma ai lava oloa e te tau le toe afe i se isi faleoloa pe te toe alu i se isi nofoaga. Sao lelei saunoaga, aua e pei o le isi tulaga lena lea e fai lava ma toʻina atu ai foi i luga isi a tatou slogans, tusa pe o avea lava le SAP ma le one stop shop. Sao ai lo saolele lau saunoaga, e maua tauaofa'i uma ai lava tatou oloa. Sau foi se taimi o lenei tausaga, e i ai foi le lala fou a le tatou kamupani e talaina aua lava ia le tulaga pei ona i ai le tatou wholesale. Oh. A o le taimi nei, ia o la ua i ai le tatou aufaigaluega, ia la ua autovaa foi i nuu ma alaalafaga i tua, aua le faatauina lea po o le kilivaina o tatou oloa pei ona i ai tatou apainu po o tatou apa sumalie, ae le gata i lea, ia o tatou snacks foi. Oh. Pei ona i ai, tusa pei o tulaga, slap, la. Tusa o tatou tulaga ia, e, E a faapea foi na le i ai ni aiga nai a tatou aiga o lo o malaga mai atunuu mamao o la e tau malaga mai totonu o si o tatou atunuu, e le tau toe popole fua e tau fai mai ni oso. Tusa na le sau lava malae vaalele mai le SAP Megastore po o le tatou lala lea i Vaitele, faatau tatou snacks pei lava la i lana sau manaia mai le duty free. Sao lelei, sao lelei. Ae pei foi o le tulaga na talanoa atu ai, tuuga nei ia Bob i tatou atopau, taimi nei o lo o tapenapena lava nai o tatou aiga lea na faamanuiaina i le quota mai le tausaga ua tuanai atu. Tusa i le faamoemoe foi na le tau na uma ifo tausaga nei, ua tele na malaga. Seivagana ai lava ua i ai nai vaega foi na e le manaomia ona fulfill e nai o tatou vaega nei. Ia, ae le taua ai ia nai o tatou aiga o lea e malaga mai mo tatou faamoemoe pei ona i ai ia le tatou teuila i lenei tausaga. Aua o le vaai atu e 15 lea e i ai tatou sui tauva mo le Sailiga o se lalelei, a, po o tele sola. E toatele mai atunuu mamao. So tulaga foi la tapuaiga a nai aiga la la omai ai. Ia, e maofo foi nai tagata foi o lo o omai pe faafaigaluega foi le diplomatic corps ma tulaga pei ona i ai le UN. E omai foi na le o la e tau read le atmosphere i nei pe fetaui mo latou alo ma tulaga faapena. Ae o atu foi na le i o tatou faleoloa fai mai, oi, pei uma la ua tau o i Australia ma tulaga faapena. Luga foi le vaega o lo o matou i ai pei ona i ai le home furnishing, taua foi tulaga nei ia Bob, tulaga pei ona tuai taunuu mai ai ia tatou ia moega, o tatou seti ia moega, o tatou aluga, ia o tatou ia famalama, ma le tele o isi vaega pei ona i ai ia tatou ia ufi moega, taga aluga ma tulaga faapena. Tuai tele lava ia new arrivals pei foi ona saunoa atu ai Bob i tatou containers ua taunuu. Ia e le gata i lea, o le alu o tatou ea malulu. Ua le taimi nei, tuai alu lava le upgrades o tatou ofisa po o vaega foi na e le E oo ai ma ota o aiga. I e oo lava i ma ota. E le isi aiga foi na le ese fia manao e faaea malulu tona poto a le sitting room foi Ia la. faafefea le vevela. The weather here is just Aua e oo le isi vaega matautia lea ua i ai nei e mo e mea ia o falesa, malumalu tapuai. Sao lelei, Aua le matua vevela ua tele lava ina faaea malulu ia le tele o malumalu tapuai a le atunuu. A o le tulaga lava lea e pei ona i ai foi le vaevaega o le tatou aufaigaluega, ua ese lava le tatou retail pei ona i ai tatou walk-in clients lea e o atu, ia ma le tatou corporate pei ona i ai matou. A lea e vaai tatou Matagaluega, Ofisa Tumaoti, ia ma pisinisi foi na e nai o tatou aiga, ia lea e faia tulaga ia a faapea lava o lo o tausailia se quotation mo se oloa mai o le tatou kamupani, aua a tau le quotation, ia e le na o tasi se oloa, a e nei tagata tailima, pasi atu ma tai 20 le aofaiga o oloa taitasi o lo o manaomia i le quotation, ia a o lo o i ai le faamama-avega o lo o mafai ona tuuina atu e le tatou aufaigaluega ia fesoasoani atu ai i lea tulaga. A faapea lava o lo o manaomia se fesoasoani, o lo o avanoa lava le tatou itula o le SAP Apia Samoa e tuuina atu ai feau tusitusia, ae le gata i lea o le tatou imeli e pei ona i ai le www.buyitsap.ws ia e tuuina atu ai ia vaega o lo o manaomia i le fesoasoani a le tatou kamupani i Togataua. Malo, faafetai se i vagau i se isi vaega papa nei taeao faamolemole. Ah, le Togataua, ou te iloa le tele o le vaega lea ua pai ai le tuafafine ia Rona foi e tusa ai ma tatou faalauiloa, ia le gata i lea o oloa o auaunaga a le tatou kamupani e fai i le aso ma le aso, yeah. Le ina ia faamalie ia finagalo ma agaga o si tatou atunuu foi, ia, o le faamanatu masani lava, a le a faapea e leai se Facebook a le toeaina, e i ai se oloa o lo o fia manaomia e le toeaina, ia, susu atu i totonu e avatu le toeaina i totonu e faatilotilo e fai sina tele o oloa i totonu. Ia, sao. Ia, e le o lava se taimi foi na le faailoa mai ai i luga i Facebook, i Facebook ma tulaga faapena, ae o lo o i ai oloa i totonu o le tatou fale oloa, so o se vaega e manaomia i lou fale, ia po o le ofisa foi, susu atu i totonu o lo o i ai tatou aufaigaluega laumata fiafia e tali mai lou manao, ia ma so o se faafesili foi e te fia malamalama i ai ma tulaga faapena, Togatoa. Malo, faafetai tele Rona ma Pap. Ia, toe foi lava lau fesili. Ua uma la le tau faamoemoe foi lea na fai po o le Aso Toonai, aua lea na ou tau maua atu faapea o le o le taualuga lena. Ua fia nei tausaga talu ona fai? Ua pasi 3 le 4, savali 3 le 4 tausaga talu ona fai. O le a la le isi tauvaga lea la, e i ai se isi tauvaga o loma i le SAP, aua o outou le isi vaega o le matua toatele o le aufaigaluega. E i ai se isi tauvaga e... A fua atu ai le aofaiga o le aufaigaluega o lo o i ai, an estimated amount of about 240. Ia, e faatalitali lava le Afioga i le Tamaitai Pule po o le a se isi savaliga o le a oo ai foi ia tapenapenaga mo le aufaigaluega. Aua e pei lava o le faamoemoe ma le sini autu na faatino ai, e le gata ona showcase atu ai taleni, ia, ae pei o se fundraising foi na le mo le aufaigaluega lava ia i le faaiuga o le tausaga. Ia, ae tu tatao pea i luga o le tatou itula, masalo oo atu i le tausaga fou, ua i ai foi se isi faamoemoe a le tatou kamupani, ia, tapenapena mai ai aua lava ia le faamalieina e pei ona saunoa Bob, e le gata le faiga faatauga, ia, a o le maua fua o sina pona ata aua lava ia le olaga nei, a ou te iloaina, ia, ma toe savalivali mai foi le Aso Gafua o le vaiaso Asau, ia ma nisi foi vaega faaopoopo, ia, aua o le tatou kamupani, o le tapenapena tatou 30th mo lenei masina. Lenei masina, uiga o le aso kua agai nei, a. E tusa e amata atu foi ia tatou faalauiloa i le aso Lulu lenei vaiaso, ia aua a tau loa le tatou 30th, ia o i lea e maua ai oloa tai 30, tai 30, 40 ma tulaga faapena, ia a o luga lava o le tatou itulau e faafetai atu ai foi i lau susuga, ia pei lava o oe lea e te fesoasoani mai foi e tuuina atu i luga ia tatou faalauiloa foi o lo o faaluina i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia ma tulaga faapena. Ia, ae pei ona saunoa atu Bob, o lo o avanoa tatou lala taitasi, po o fea lava se lala e latalata atu ia te oe, ia, e te susu ma talaau ane, o lo o talia mai oe e tatou aufaigaluega. Ia, mai ia maua nei, faamanuia atu foi le aso ia te outou uma lava o lo o maua mai le tatou live tuusao, ia, e fai maua ma le tuaga nei a Bob, fai ma sui o le Afioga Totoalii, e faafetai atu ai foi ia te oe Tolugataua mo lenei avanoa faa-hour tuuina mai ia te maua. Malo, faafetai. Ia, a lua atu loa lua manava loa, ai atu a lua vaivai. Ae faafetai tele lava o lena ua faafofoga mai mai le atunuu, Rona ma Bob mai le vaega a le SAP. Afai e misi atu ia te oe i le taeao nei ia nisi oloa, ia e pei ona saunoa Bob, susu atu i so o se lālā a le SAP o lo o mafai ona faatauina ai le tele o oloa e te filifili mai ai. Tatou see atu i nisi o faafiafiaga lenei taeao, toe taliu mai faaauau le polokalame o le 685 Morning Show.